Hello, welcome back. Aji bi aishe. Aji tu kheti ahibole tu bhabna tu kuri thaka nai, hoile bi kauri dana nathaka ba aji bi wapas kauri dana lobole aishe. To sabji bi ulabo koina kolar olop ulai kena ase. Enika last time to kuti bhal ba nathuri kena thakishe, hoile bi aji aishile kuti bishi bhal ba thuri kena ase. Etu ulai kena ase. Etu chutu ekta khang ulaishe. Aro etu spring onion ase, local la na. Eni ase de, aro kauri dana bi bisai na rakhi ase. Aji tu eman hi bukhibo, kile koile kholar bi bukhibole ase. Manu khan koi thakibo, kheti laga vlog hi kile eman banai na, eneka bhabna kuri thakibo, hoile bi bia nabhabi. Moi kitiaba berabole ja time te bi apni khan ke dikhai thaki, aro kitiaba toh kheti laga bi vlog banai, aro kauri laga bi banai. Etu ba alchi nakurina moi la video toh last tak sai dibi, aro kunba notun manu thakishe koile toh morom ba subscribe kuri dibi, aro moi ena thakile bi apni khan morom thaka nai koile toh moi age najabo, hoile bi apni khan la morom, apni khan la support bishi lagi ase. Etu ba moi la channel te kiman jon ba sai kena subscribe nakurina ase, subscribe kuri dibi, like, comment, share kuri dibi koina apni khan ke humble request etu bi apni khan ke kuri di ase. Aro moi la kheti khan toh hodai moi apni khan ke dikhai thaki etu ase. Ena ase aji toh vlog kali bosong toh bana nai, kile koile bacha khan exam hoa ba ena vlog bi banabo para nai. Etu ba moi para tak anibole try kuribo. Etu ba apni khan ba skip nakurina moi la video toh last tak sai dile bishi bhal hobo koina etu bi apni khan ke koi di ase. Aro moi kot kot jaile bi moi la vlog toh eni apni khan ke update kuri thakibo. Etu ba napahori na subscribe kuri dibi. Bar bar koi ase, hoile bi subscribe kuribole napahori dibi de koina etu bi apni khan ke request kuri ase. Aro moi la kheti ghor toh etu ase. Moi la kheti ghor te etu ase, ena ase. Jui bi banai na rakhi ase moi na. Ena jui banai na rakhi ase. Ena ase de, aro next video te ki la video anibo apni khan rukhi thakibi. Next video te log kuribo. Etu ba sob manu ke next video te log kuribo de. Bye bye.